Chers internautes de la page du Défi Média Group, bienvenue dans ce direct. Nou isi à la municipalité de Beau Bassin Rose Hill, kot le comité central du MMM finn zwenn depi 5 er. Ek la, kouma zot pe trouve lor lezimaz, le comité central finn fini. Bann manm pe kontigne pe sorti, pe desann. Ek finn fer provizion ki le leader du MMM pou fer enn deklarasion isi. Zot inn fini instal sono, kouma zot pe trouve, ena le mikro egalman. La, se bann manm du comité central ki pe desann. Nou dir zot res branse lor sa live la pou nou swiv an direk la sorti de Paul Bérenger, leader du MMM, ki pou fer enn deklarasion isi dan lakour de la municipalité de Beau Bassin Rose Hill. 75 manm du comité central finn zwenn zordi dan lasal du konsey. Me selman, ena bann lezot die-hard, bann partizan, bann militan du MMM ki finn rasanble dan lakour de la municipalité de Beau Bassin Rose Hill pou pran konesans de la desizion ki finn pran, du denouman politik ki finn ena. Donk la, anytime, nou pe atann la sorti de Paul Bérenger, leader du MMM, ki pou fer enn deklarasion isi dan lakour pou fer konn la desizion du comité central ek tou denouman politik ki finn ena isi. Donk la, se bann manm du comité central du MMM ki pe sorti. Ek a linteryer, ena bann depite, bann minis, bann parlmanter du MMM ki ankor a linteryer. Inpe pli boner, nou ti trouv Reza Uteem, Adila Meermia, Jyoti Jeetun, Rajesh Bhagwan, Joanna Bérenger. Sourir alor zot figir, papa, sourir. E deza nou trouv, nou tann bann partizan ki pe komante. Donk la, zot tou pe atann la sorti du leader du MMM, Paul Bérenger, ki pou fer enn deklarasion isi, dan lakour de la municipalité de Beau Bassin Rose Hill, pou anonse ki desizion le comité central finn pran e dan ki direksion MMM pe ale. Donk la, nou trouv bann premie parlmanter ki pe koumans sorti. Nou trouv an partikilie Ram Etwareea ki pe sorti. Donk, letan ki bann manm du MMM, du comité central, frey enn semin pou sorti. Par la suite, le leader du MMM, Paul Bérenger, li osi pou sorti. Zot inn fini rod enn plas kot inn met enn mikro ek osi sono neseser pou ki Paul Bérenger kapav fer so deklarasion ek fer konn la desizion du comité central. Me deza la, kouma zot pe trouve lor le vizaz, se enn tipe plis tandi. Non, pa tandi, me plito enn tipe pli relax. Alor ki o debi ti enn tipe plis tandi, parski zot pa ti tro kone dan ki direksion pe ale. Donk vwala, le leader du MMM, Paul Bérenger, ki pe sorti, aplodi par bann militan ki la. Donk Paul Bérenger ki akonpagne de bann manm de so parti, Rajesh Bhagwan, Reza Uteem, Karen Foo Kune, Jyoti Jeetun, Deven Nagalingum. Donk la, nou pou al ekout le leader du MMM, Paul Bérenger. Mo pa ankor kone ki mo pou dir, mo aplodi. Ena danze ladan. Wi. Bon, nou kapav large. Bon, les mo koz enn tigit. E lapres la, me bann militan, bann militan la, fo dir zot kot nou arive. Apre nou al nou lakaz e nou pou gard nou biro politik lindi prosin. Nou pou gard nou prosin komite santral, savedir le 20, le 29, me si neseser, nou kapav fer li avan, kouma nou fer azordi. Bon, mo finn rankont Navin Ramgoolam samdi swar e azordi. Nou koz bien longman, finn koz tou seki bizin koze, finn tom dakor lor tou desizion ki ena pou pran, konsernan sirtou reform elektoral, National Crime Agency, ki pou ranplas Financial Crime Commission, Air Mauritius, ladrog, prizon e lapolis. Mo pa pou donn zot tou le detay, natirelman. Nou bien koze, nou bien tom dakor lor tou seki kapav tom dakor, lor tou kiksoz ki ti demande ki nou akord nou violon, koumdir koze la. Azordi la, komite santral inn zwenn, nou bien diskite, mo'nn donn zot maximum linformasion ki mo kapav done a se stad, e ladesizion de komite santral, se ki nou pe res dan gouvernman. Nou pe res dan gouvernman, non pa parski nou kontan pouvwar, nou kontan lavantaz, non. Nou pe res dan gouvernman parski nou bien diskite la, kouma mo dir zot, nou tom dakor lor tou sa bann desizion ki bizin pran, ki pe pran, ki pou pran. Nou pe gouverne dan gouvernman lor baz program. Nou program, program ki nou tom dakor dan dernie eleksion, kouma mo dir zot, a koumanse par reform elektoral, me mo donn zot bann pwin prinsipal. Les mo dir enn gran mersi a bann militant e militan ki mo kone finn pas par bann moman bien difisil se dernie zer, se dernie zour. Bravo. Me mo bizin dir zot, mo dir enn mersi spesial osi a lafami de mo zami Hossein Bokos, de Camp le Vieux, sa zenn ki'nn touye par enn dimoun ki pa ti ena permi, ki sou linflians ladrog e lalkol, e inn larg li lor parol leswar mem, apre inn donn li kosion. Pa par lafot DPP, par fane lapolis. Se poukwa mo tir sapo a sa fami la. So bonom papa, so fami. Zot, kan mo'nn zwenn zot samdi, zot ti anraze avek rezon. Zot ti anraze ar lapolis. Zot ti anraze lor ladrog. Me kot zot inn al rod sa kouraz la, mo pa kone pou dimann mwa, non, me res dan gouvernman. Enn leson extraordiner sa. Enn leson extraordiner. E mo bizin dir zot, sa inn afekte mwa. Mo dir fran, samdi sa. E mo dir sa Ramgoolam, samdi swar mem ler nou zwenn, mo dir li, gramatin mo zwenn sa fami la, mo rakont li. E azordi osi, kouma mo dir zot, nou gagn bon seans travay, Navin Ramgoolam, Premie Minis, e mwa mem. Nou komite santral inn fer enn travay exanpler taler la. Nou pran desizion ki nou pran, nou met sa desizion res dan gouvernman, lor baz sa program la, sa aksion gouvernmantal la, nou met sa divan zot. E pou azordi, mo pou aret la, me mo pou dir de zafer, kan nou termine, viv Lil Moris e viv MMM. Mersi. Ale, repoz inpe. Hein? Ale, lot lakaz. Donk vwala kouma ou finn kapav swiv li, la déclaration de Paul Bérenger à l'issue du comité central du MMM ici à la municipalité de Beau-Bassin Rose-Hill. Donc la décision principale à retenir, le MMM reste au gouvernement, ce qui Paul Bérenger finn anonse isi a la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill. Li dir ki zot finn rankontre, li avek Ramgoolam finn zwenn samdi, ek zordi osi, li finn ena enn tet-a-tet avek le Premie Minis. Zot finn tom dakor lor tou bann pwin, notaman lareform elektoral, National Crime Agency ki pou ranplas, ki pou anglob FCC, le konba kont ladrog e bann reform o nivo de lapolis. Donk, le MMM res o gouvernman, desizion di Komite Santral. Paul Bérenger ki dir ki zot pe res dan gouvernman, pa akoz zot kontan pouvwar, me akoz zot inn bien diskite ek se lor baz zot program, lor ki zot inn tom dakor ki zot pe reste. Donk, nou pou esey pran kelke reaksion de bann lezot minis di MMM. Donk la, nou ena Reza Uteem ki la. Reza Uteem. Paul inn dir tou seki ena pou dir. Donk, mintnan nou kontigne. Donk, Ariana Beaumari. Non, non, Paul inn dir tou seki ena pou dir. Ariana Beaumari. Donk, bann lezot manm di MMM ki prefer tenir zot a seki le lider di MMM, Paul Bérenger, finn deza fini dir. Donk, Deven Nagalingum ki la. Paul inn dir tou. Li pa les pou nou, inn dir tou. Donk, nou ti pe dir zot, le lider di MMM, Paul Bérenger, inn fek fer so deklarasion isi a la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill. Décision à retenir, le MMM reste au gouvernement. Ek le lider di MMM dir ki zot pe reste lor baz zot program ek li finn bien diskit avek Navin Ramgoolam. Zot finn tom dakor lor tou bann pwin, notaman lareform elektoral ki pou vinn enn realite, pou anklanse, National Crime Agency pou voir le jour, le konba kont ladrog, ek osi o nivo lapolis. Donk, Paul Bérenger dir ki zot la pou aplik zot program, ek dan so diskour, li finn osi fer mansion de laksidan a Camp Levieux, kot Mouzamil Hossain Bocos ti mor dan sa aksidan la. Sete enn sofer ki ti sou lanpriz de ladrog ki ti tap ar li. Ek Paul Bérenger dir ki le kondikter finn libere, pa par fot DPP, me par fot lapolis. Donk, li dir ki li finn zwenn lafami ek lafami finn gagn kouraz pou dir Paul Bérenger, be non, bizin MMM dan gouvernman, kontigne reste. Donk, Paul Bérenger finn mansionn sa zordi dan so diskour dan lakour minisipalite a Beau Bassin Rose Hill. Donk, vwala seki nou kapav dir zot lor le pwin for di diskour de Paul Bérenger isi a la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill, kot le komite santral finn pran ladesizion ki le MMM kontigne res dan gouvernman pou aplik zot program. Nou pou esey al an direksion de bann militan, gagn zot reaksion aprezan. O debi, zot ti enn tipe tens, zot pa ti tro kone ki. Bonswar. Mersi. Donk, dir nou, kouma ou reazir apre ki le MMM finn anonse ki li pe res o gouvernman? Sa fer nou enn gran fierte azordi ki nou lider pe res dan gouvernman. Nou bizin solider avek li, nou tou. San Paul, pena MMM. Vwala, mwa, pou mwa, mo lopinion, se koumsa. Zot fer enn bon travay. Enn bon travay. Mersi zot isi, zot travay. Wi, zot travay, se formidab, hein. Mersi pou zot, hein. Vwala, seki mwa ena. Mwa, fidel oditris de Radio E zordi, tou militan fier. Nou mari kontan, nou lider, nou reste, parski nou bizin li. Mersi. Wi, mersi boukou. Ou, madam? Wi. Manm di komite santral, nou trouv ou ti pe desann? Wi, nou bien kontan ki nou lider avek nou, ankor avek nou. Wi. Finn gagn lokazion diskite an lon e larz. Wi, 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 wi. Tou pou pas korek. Li enn dimoun drwat, li kontan tou zafer drwat li. Tou zafer drwat avek li. E ninport ki desizion ti pou pran, zot ti pou avek li? Nou avek li. Nou lider, a. Wi. Ok, mersi boukou. Wi, se pran reaksion bann lezot militan. Donk, pou ou, kouma ou trouv ladesizion? Non, me so desizion, li bien pran. Mo kontan, li bizin reste. Se pa ti ena li ki fer avek li, li anba lao. Bizin reste, li bizin kontan. Kamarad plis, bien kontan de fer travay. Mersi. Donk, misie, pli boner, nou ti pe pran ou, ou ti pe dir ki MMM bizin la res o gouvernman, me mintnan ladesizion finn anonse, le MMM res o gouvernman, kouma ou reazir? Ben, nou, ofet, le swe de tou bann militan, li ti sa. Ben, kouma mo kapav dir ou, antan ki enn konseye MMM dan lavil de Quatre Bornes, ki mo kapav dir ou, e MMM la kom enn garan de la demokrasi, avan tou. E pou ki Paul pran bann desizion parey, pou mwa personelman, hein, se enn lider anblematik ki Moris pa pou rena. E mo fier, mwa, enn militan. Donk vwala, reaksion de bann militan ki dir ki zot satisfe de la desizion ki le komite santral du MMM finn pran pou res o sin du gouvernman. Nou pou esey gagn bann reaksion bann lezot manm du MMM. Donk la, nou trouv Fawzi Allymun ki pe fer la deklarasion. Kolektivite lokal, e mo panse ki dan pa lontan nou pou vinn avek enn lalwa o parlman e nou kapav redres nou bann lavil. E li bon mo fer raple ki kan nou pran minister kolektivite lokal, nou ena enn defisit de 1.2 miliar. Boukou bann abitan, bann sitadin kapav poz zot kestion, wi, pa pe trouv devlopman, et cetera. Me fode pa bliye ki nou ena enn defisit de 1.2 miliar ki nou pe esey dousman, dousman, esey get enn kout kouma nou kapav fer. E la, bann zafer pe koumans ameliore. Nou pou ena nou reform kolektivite lokal. Lane prosenn, nou pou demann enn tipe plis ankor. Donk, nou pe al ver la bonn direksion. Ki li finn evok bann size daktialite tre inportan o nivo de lapolis, prizon, problem ladrog avek le Premie Minis, e li dir ki ena bann travay ki pou kontigne fer. Eski ou rasire par sa bann parol la? Mo pena dout, mo pena dout. E enn zafer ki fode pa nou bliye, se ki sa 10 an ki'nn pase la. Donk vwala, Fawzi Allymun ki pe fer so deklarasion. Nou pou esey tourn nou ver Joanna Bérenger, donk, pou so reaksion. Ou kone nou fonksionn, kouma mo pe dir ou, boukou, souvan mo trouve dan bann rezo, dimoun pe repros mwa ki, ayo, be, aster li nepli koz dan lapres, et cetera. Souvan, zisteman parski nou enn parti disipline, dan nou bann instans, nou diskit bann zafer e souvan nou deleg enn dimoun pou vinn raport mesaz ki sa instans la inn deside. Donk, mo'nn viv seki ou pe dir la, mo'nn viv li dan nou bann instans. Seki mo ti ena pou dir, mo'nn dir dan nou bann instans. Mo pa pou vinn, e parey kouma Paul osi, kan li ena bann zafer pou koze avek Premie Minis, be li koz sa avek Premie Minis. Apre, li vinn devan lapres pou dir seki li ena pou dir. Be nou osi parey, nou osi dan parti, nou ena enn disiplinn. Donk, seki mo ti ena pou dir sa de dernie semenn la, mo'nn dir li dan bann instans, e mo pa'nn vinn etal sa devan lapres. E zordi, nou fer nou lider konfians dan bann desizion ki li pe fer, dan bann aksion ki li pe fer, dan lintere di pei. Priorite dan sa kat kiksoz ki'nn anonse la, ki ou panse se komite polis, reform elektoral? Tou priorite ladan. E Joanna Bérenger, ou satisfe de la desizion, la direksion ki Komite Santral finn pran pou res o sin de lalians gouvernmantal pou kontigne zot aksion gouvernmantal? Sorry, be, li pe repoz mwa mem kestion, donk mo bizin repet mem repons. Mo pena pou satisfe, pa satisfe. Mwa, mo fier de mo parti zordi, parski li montre ki nou demokrasi, li vivan, li fonksionel. E nou fer konfians nou lider, ou kone, li pa'nn ariv la par azar. Bann militan inn vote pou fer li vinn lider. Donk nou fer li 100% konfians dan bann aksion ki li pe fer, dan so bann revandikasion. Zordi, li'nn anons nou bann bon nouvel. Seki li'nn demande pe al dan bon direksion, donk nou pe kontign travay dan gouvernman pou amenn enn vre sanzman. Ki mesaz ou ena pou bann video kot ou'nn dres enn bilan enn an, donk o minister de lanvironnman, ekolozi, bann kiksoz ki ou finn fer. Eski ena boukou bann challenge ki atann nou dan bann prosenn zane? Wi, biensir, ena ankor boukou bann zafer pou fer. Sa bilan ki mo finn kapav drese avek le soutien di minis, hein. Mo bizin dir, li okouran ki mo ti pe fer sa video la, li pa tro lor Facebook, li. Se enn parti de bann zafer ki nou ti anvi fer. Deza, nou'nn reysi fer boukou, me bann zafer, ena boukou ladan ki finn demare, ki mo espere nou pou reysi terminn li. E ena bann nouvo osi ki nou bizin koumanse. Par exanp, enn zafer inportan ki pa ankor fer, se dan le kad de la reform konstitisionel, nou bizin inklir bann drwa de la natir dan nou konstitision. Sa, li enn zafer bien inportan ki pou ena boukou bon konsekans pou lanvironnman. Antan ki o minister de lanvironnman, eski ou gagn le soutien de bann lezot minister, mem bann lezot manm travayis ki minis, eski ou gagn le soutien? Wi, nou travay an kolaborasion lor plizier size avek boukou minister. Ena bann interministerial committee lor boukou size. Enn, par exanp, enn bann dernie komite interministeriel ki le minis inn demann mwa prezide, se lor lamiant. E vandredi dernie, mo'nn prezid nou deziem reynion lor problem lamiant. Ena ankor boukou lakaz avek lamiant ki reste dan Moris, apepre 1400. E sa, li enn problem pou lasante dimoun e pou lanvironnman, parski kan lamiant li degrade, li kapav kree boukou problem lasante. Donk, lerla, li inplik Minister Lasante, Minister Lanvironnman, me osi Minister Housing and Lands, parski ena bann fasilite ki nou pe propoz bann dimoun ki anvi dismantle zot lakaz lamiant. E nou, nou komite, li pou vini avek bann rekomandasion pou fasilit prosesis pou ki nou kapav fini avek bann lakaz lamiant dan Moris. Donk, kouma mo dir ou, sa se zis enn lexanp kot plizier minister pe bizin kolabore ansam pou ki enn size kapav avanse. Joanna Bérenger, ki mesaz ou ena pou lazenes militant? Pou lazenes militant, dabor, ki finn kelkepar konfiz pandan le dernie semenn, ek zordi la, pe gagn repons a so bann kestion. Konfiz, non, mo pa'nn trouv lazenes militan konfiz, okontrer, mo'nn trouv zot mesaz tre kler. Dan dernie komite santral ki finn ena, le prezidan de lazenes militant finn pas enn mesaz o non de lazenes militant, kot ti ena enn lot kamarad zenn ki ti propoz enn mosion de solidarite anver bann revandikasion di lider e anver le lider dan so travay ki li pe amene pou enn vre sanzman. Donk, mo trouv mesaz la tre kler, mo pa trouve ki zot finn konfi, non. Eski finn ena enn deadline ki finn mete pou bann diferan mezir, diferan modifikasion? Ki li finn anonse la? Mo pa okouran de bann deadline. Dan Minister Lanvironnman, wi, kouma ou kone, sak lobzektif ki ou ena, li inportan ou met enn deadline pou ki ou kone kot ou pe ale e ki ou lobzektif. Me o nivo so diskision avek Premie Minis, sa mo pa pou kapav donn bann detay, bien evidaman. Mersi boukou. Mersi. Mersi. C'était la déclaration de Donk vwala, zot finn fek kapav ekout Joanna Bérenger, so deklarasion apre la desizion du komite santral du MMM ki'nn desid pou res o gouvernman. Paul Bérenger finn fer so deklarasion isi dan lakour de la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill, kot li finn anonse ki zot dan MMM, zot pe res dan gouvernman pou aplik zot program gouvernmantal. Li finn sit bann dezakor ki ti ena ant Navin Ramgoolam ek lor ki zot finn resi akord zot violon, an partikilie lareform elektoral ek lakreasion de la National Crime Agency, ek osi bann reform ki bizin amene o nivo de lapolis, ek osi le konba kont ladrog. Donk, kat dosie ki Paul Bérenger finn evoke isi, lor lekel zot finn akord zot violon. Li pa'nn rant dan tou le detay, bien sir, me li'nn donn lesansiel lor sa kat dosie la, lor lekel zot finn akord zot violon. Ek Paul Bérenger ki'nn fer so deklarasion isi, dan lakour de la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill, ek zot finn kapav swiv li, kelke reaksion de bann militan apre la desizion du komite santral, kot zot, zot dir ki zot satisfe avek la desizion ek la direksion dan lekel komite santral finn pran. Zot dir ki MMM, li enn garan de la demokrasi o sin de sa lalians gouvernmantal la, ek zot panse ki se o gouvernman ki zot pou kapav aplik zot program ek zot manifest elektoral. Vwala seki nou ti kapav dir zot lor le deroule du komite santral isi, a Beau Bassin Rose Hill. Nou finn osi fer zot ekout kelke reaksion de bann militan ek kelke minis ki'nn aksepte koze, me dot inn dir non, zot prefer tenir zot a seki zot lider Paul Bérenger finn deza fini dir. Nou pou esey fer le tour enn tipe, get enn kout si ena bann lezot militan swete dir kelke soz ankor apre la desizion du komite santral. Donk, atann. Nou ena laminis Jyoti Jeetun, nou pou esey gagn so inpresion. Onorab Jyoti Jeetun, kouma ou reazir apre la desizion ki finn anonse par ou lider Paul Bérenger ki zot pe reste o gouvernman? Be, mo tenir mwa seki lider e Deputy Prime Minister so deklarasion, komite santral bien happy ki nou pou res dan gouvernman. Nou ena enn gro travay pou fer. Lepep inn vot nou, e nou ena enn devwar vizavi sa lepep la, bann militan, lepep, nou ena enn gro travay pou fer, e nou, kouma nou dir, nou keep calm, nou kontigne fer sa travay la. Se vre ki, ou kone, gouverne, se enn challenge. Gouverne an alians, se ankor enn gro challenge. Me nou tou pou travay ansam, an ekip, avek enn sinerzi, e nou avanse, nou refer fondasion nou pei, parski nou kone dan ki leta nou finn pran lakle sa pei la. E nou ena enn gro travay pou fer, e nou pou kontigne fer li. Mersi. Donc voilà, c'était la déclaration de la ministre des Services financiers, Jyoti Jeetun. Donc, La, nou trouv enn soulazman, sirtou o nivo de bann militan ki ti rasanble isi dan lakour de Beau Bassin Rose Hill. Enn tipe tandi o debi, me mintnan bien pli alez apre ki zot lider finn anons ladesizion pou reste o gouvernman. Nou pou esey gagn ankor reaksion de bann militan. Bonswar. Kouma ou reazir apre ladesizion, kouma ou reazir apre ladesizion ki'nn anonse par Komite Santral? Govindan, Govindan, vinn la, prezidan, mo donn prezidan rezional. Donk, Paul Bérenger finn anonse ki MMM pe reste o gouvernman, ou militan de long dat, kouma ou reazir? Be non, be toultan nou ti krwar dan Bérenger e nou kontign krwar dan Bérenger, sa ki li fer. Bérenger, se enn vre demokrat e li'nn lager pou lepei, e la, li'nn lager pou reform elektoral. Be nou bien kontan ki nou gagn sa, lor sa pwin la, enn batay ki MMM inn amene depi so kreasion, reform elektoral. Me bien kontan, e Paul, se enn dimoun ki kalite ou kiksoz li dir. Be nou bizin dimoun koumsa. Nou pa kapav net ale, fer parey kouma avan, tou kiksoz ale, les ale, ale, les ale, non. Li trouv kiksoz, li dir, li dir, li bien. Li bon ki le Premie Minis inn pran li bien. Seki bon. Ou panse sa kat dosie li'nn evoke, lapolis, ladrog, reform elektoral, ek osi kreasion National Crime Agency, li ti bann dosie prioriter pou zot sa o nivo di MMM? Wi, ti bann dosie ki bien bizin, sirtou Financial Crime Commission, li bizin sanze, bizin bien kont lakoripsion. Konn Paul so batay kont lakoripsion. E la, nou frer, mo frer Fawzi avek nou, nou travay dan nimero 15, be travay kontigne. Mersi. E ou ki ou kapav dir nou, enn militan osi de long dat? Mwa, enn militan de long dat, mwa. Alor, mwa 72 an. Toultan mo'nn swiv mo lider. Mo lider, enn dimoun bien onet. So lame prop. E MMM, li ena enn striktir bien fer. Mo bien kontan ki sa de lider la inn zwenn. Zot met zot lespri ansam. Azordi, nou gouvernman kontigne. Travay kontigne. Ek si Paul Bérenger, ek si le MMM, Komite Santral ti pran enn desizion diferan, ti pou touzour soutenir MMM ou? Non, normalman, ti ale, normalman. Mo deza militan ziska de bel liret, me mo ti swiv li, mo ti pou swiv li. Me avek sagrin. Donk vwala, reaksion de bann militan isi, soulaze apre ladesizion di Komite Santral ki le MMM finn desid pou res o gouvernman, me dan ninport ki ka de figir, laplipar dir nou ki zot ti pou swiv lalign di parti ek direktiv de Paul Bérenger e di Komite Santral. Donk, pe inport ladesizion, zot la, zot solider, zot enn tipe pli soulaze kan zot finn konn ladesizion zordi, ek la, zot dir, met latet ansam, travay ansam avek le Parti Travayis ek bann lezot partner de lalians gouvernmantal. Nou les zot dekouvrir kelke zimaz. Donk, ena touzour bann militan ki la prezan dan lakour de la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill. Le lider di MMM, Paul Bérenger, ki li, li'nn fini ale, ena bann minis ki la, pe konverse enn tipe avek zot bann partizan, bann lezot militan. Donk, pe a pe, ena bann manm di Komite Santral ki pe koumans ale. Vwayaz depi Lasinn. Kot Lasinn. Demann sa ki pran info. Donk, vwala seki nou ti kapav dir zot zordi isi lor le Komite Santral di MMM. Donk, vwala seki nou ti kapav dir zot isi lor le Komite Santral di MMM ki finn zwenn a 5 er, enn Komite Santral ki finn pran fin ver 5 er edmi, ek Paul Bérenger finn fer enn deklarasion isi dan lakour de la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill, kot li finn adres li a bann partizan ki ti regroupe isi, ek ladesizion ki le Komite Santral finn pran, se ki le MMM res o gouvernman lor labaz de zot program, ek lor kat dosie prioriter ki Paul Bérenger finn resi a akord so violon avek Navin Ramgoolam. Donk, nou pe koz lor lareform elektoral, lakreasion de la National Crime Agency, le konba kont ladrog ek lor lapolis. Paul Bérenger ki pa'nn donn tou le detay, me li'nn evok sa kat dosie la, ek li dir ki MMM pa la, pa pe res dan gouvernman akoz zot kontan pouvwar, me se inikman lor labaz de zot reform elektoral e baze lor garanti ki li'nn gagne avek Navin Ramgoolam, swit a de tet-a-tet ki li'nn gagne, enn samdi a Riverwalk ek enn zordi ankor a Port-Louis avek Navin Ramgoolam. Donc, voilà, la décision a été prise. Fin du suspense, le MMM reste au gouvernement. C'était en direct de municipalité Beau Bassin-Rose-Hill, Roukaya Corinne Bokes Rafik pour Radio Plus et Défi Média Group, et à la réalisation, Antish Bowen.